Peb saib teb qos na ib tsoom phooj ywg na, qos kuj zoo kawg thiab tiag. Tab sis mas vim yog ua tsis yeej es fab fab xwb, tab sis fab mas cov niag nroj no xwb kuv tsis tau ntshai nws thiab os. Cov nroj no xwb, tsis zoo li cov nroj pom rau miv tej ntawd na yom. Cov nroj pom rau miv tej ntawd no mas kuj ntshai thiab os, rau qhov hais tias nws laus los mus ces ua pom ces nws nqe nqe yus na yom. Nws nqe nqe yus ces zoo nkaus li nws cov pom ntawd kuj muaj txhaum thiab no lauj. Nqe yus qhov twg ces yus yeej cia li ua kev txhab thiab no lauj. Cov ntawd, ho cov no mas tib cov nroj pwm tshis thiab nroj pos cai xwb, tsis muaj dab tsi txuam, tsis muaj pom txuam. Yog cov yam tias daim loj, tej loj tod es muaj cov pom txuam mas muaj pom lauj, muaj nyuag hmab soo lauj, muaj nyuag hmab pom, hmab taum dev lauj tej ntawd na yom. Ces zoo li ntawd ces thiaj li nyuaj nyuaj li ua tsis muaj tsawg kawg li no na. Daim tod daim loj mas ib yam li hais tias niag uas ob peb hnub no tsis muaj roj lawm na, tsis muaj roj lawm ces mus tsis taus lawm, deb dhau, mus ko taw ces kam yog mus ib tav su thiaj txog thiab no na daim tod. Daim ntawm no mas nyob ze tsev ntawm no. Daim no ces yog nyob ze tsev ces thiaj coj tuaj tsom tsom rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib hais tias peb hnub no qos los qos kuj zoo kawg thiab tab sis yog yeej vim yog fab zog no yom. Tab tseem fab los ua li hais ntawd os, tag zog tuaj luaj thiab xwb, khoom thaum twg ces tuaj luaj thaum ntawd no xwb. Rau qhov hais tias yus yeej tsuas yog yus tsis txhob tso tseg xwb no. Tuaj luaj sawv ntxov tsaus ntuj, luaj sawv ntxov tsaus ntuj xwb ces yeej kawg yuav muaj chim tas xwb no. Yog tias daim deb puag tod mas ub, daim tod mas tseem ceeb tiag mas daim tod deb thiab ces yuav mus ko taw ces yeej yuav yog mus li ib nyuag tav su kev thiaj txog ces zoo li yav ntuj puag thaud mas sawv daws mus mus mas sawv daws yeej tsis laj li os. Tab sis mas los rau lub ntuj tam sim niaj hnub no ces mus ko taw ces tsuas yog koj ib leeg xwb no na. Ces tam sim no ces yog niag tsis muaj roj lawm ces sawv daws yeej cia li mus tsis taus liaj mus tsis taus teb lawm, rau qhov tias lub sij hawm no tsis zoo li lub sij hawm thaud na. Lub sij hawm thaud ces peb txawm hais tias deb npaum twg los peb yeej tshuav tus puav nees thiab ces peb mam li muab nees thauj dej lauj, muab nees thauj nraj lauj no ces mus tau no na. Ho zaum no ces lub sij hawm no ces tej nees tej los muaj muag tag tib si lawm. Tej nees tej muaj muag tag lawm ces tsis muaj nees lauj no na yom, tsis muaj nees los mus thauj nra lauj, qhov twg los yuav yog yus lub zog xwb lauj ib chim no na no na, tsis zoo li yav ntuj thaud ne. Zaum no mas sawv daws muab cov tsheb no coj los saib hlob, muab cov tsheb no coj los saib hlob ces thib no lub teb lub chaw tseem zoo li no lawm ces tsis muaj roj lauj no na. Nyob ntawm peb no mas tsis muaj roj li lawm na. Tseem yuav npaj tos hais tias hnub vas cas tom ntej no tsoom nom tsoom tswv lawv yuav rov qab qhib muag roj dua no ces lub siab ces tseem tos ntsoov qhov ntawd nkaus nkaus xwb. Ho yog hais tias nom dag ces txawm hais tias sawv daws xyoo no sawv daws yuav tsis tau ua liaj ua teb na, cov yuav tshom liaj los yeej tsis muaj roj los mus tshom liaj li, rau qhov tias twm tej ntawd los yeej muab muag tag lawm thiab no yom, cov twm ua liaj na yom. Ces tam sim no ces sawv daws yeej cia li nyob plhws tes xwb ntag lauj no na. Tab tseem muaj twm los yeej nyuaj lawm rau qhov hais tias tsis zoo li sawv daws kov tsheb na, rau qhov tias tej me tub me nyuam zaum no lawv tsis txawj rho muab twm lawm na. Tej me tub me nyuam zaum no na, tej me tub me nyuam zaum no ces lawv kawg muab tsheb lawm xwb, ces lawv tsuas txawj kov tsheb xwb, lawv tsis txawj kov twm lawm no na yom. Cab twm ces tsuas twm tshuab xwb ces lawv yeej ntshai lawm no na. Ces lawv los txhua leej txhua tus tau tau zoo lawm na zaum no na. Ces coj Tuaj tsom tsom rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws saib li no na. Ces lwm hnub muaj sij hawm no ces mam li rov qab coj nej sawv daws tuaj saib dua, coj sawv daws tuaj tsom tsom saib dua na. Ces coj sawv daws tuaj saib li no xwb na. Cov no yog cov qos nplooj yau xwb os, tsis yog cov qos nplooj loj na. Cov qos nplooj yau no mas txawv cov qos nplooj loj, qos nplooj loj mas zoo no mas ntxhov nphoov xwb, tsis tau kev mus hauv li lawm na. Ho cov no ces khoob vaj khoob vus xwb no yog. Ces tham no xwb, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na.